Hello guys, welcome back once again. Father's Day ase, Father's Day la kotha kobo lo. Etu karne, first of all, happy Father's Day. Etu video ke kon kon saise, baba khan, apni khan ke happy Father's Day wish kuri ase de koina. First day, moi la dialogue shuru nohora age te etu janai di ase. Etia second point te, main point te jai jabo, dialogue point te. Like, baba khan la importance, childhood days with our fathers, etu la point te moikhan sob reflect kuribo karne memories olop share kuri dibole mon ase. Number one, fathers la shoulder toh moikhan la first chair thakise life te. Baba la shoulder te boha, and one of the comfort, aru tate ekdom satisfy aru with full happiness and joy. Mane ketia baba la shoulder te buhi kena enia kurina bacha time te enia biraise, mane fully comfort ekta hoi. Sadi khan iman kara, mane milai thaka khan, bhoi khai thaka khan bi bhoi nakhai, baba la shoulder te boha time te sobke look down kurina boha toh baba la shoulder te first chair thakise de koina first point etu janai di ase. Second point ekta ase, etia moikhan alag alag jaga te flight te hobi, helicopter te hobi, ki ki cheez te hobi, moikhan uribo pare. Hoile bi baba para first ura bole shuru hoise ki, enia uri de koina shikai ekta nisna, moikhan ketia bacha time thakise, enia kurina opor te uthai dia, nagira age te iman comfort feel kure hawa te. Kile baba toh niche te ase, tai short thuri bole ase koina. Etu laga experience, second experience ekta ase. Life guide kuri dia stick toh baba ke ase ki, bacha time te apni khan bi etu yate ase na ki, baba la back side, tai boha la back side te kitchen te stick ekta toh hodai thake. Etu toh bacha khan te, moikhan ke mara laga stick ekta thake. Ama la bishi jubab de, ama ke moikhan jubab dia time te mari di kena, etu ma ke jubab dibole bhoi khai kena moikhan ekta step loi bhal rasta te. Morning te na uthe, morning te na utha time te gali di kena use kura stick etu ekta thakise. Sadi khan log mili kena badmas kurina, chor kuri kena enia birabo, enia bira toh etu la baba la stick pra rukhai de. Age te moi kiman action, baba la action, moikhan te control kura or baba la stories, childhood memories koise. Etu tu dangor hoi kena realize korise. Ketia chutu time te thakise ki, baba ke tu alchi lagio. Baba na thakile moikhan comfort ekta ama logote boha time te, kile koile gali tu nadi tu na ama iman. Enika la situation. Aru baba ke tu bishi curse kure bacha time te. Enika la situation jai dise. Ketia dangor, dangor, dangor hoi jaise, realize bishi, bishi hoi jaise ki baba nathakile moikhan tu, bacha khan tu etu situation te bhal din te tu ahibole nathaka na, enia na. Etu situation kura, situation ghurai kena ahibole pari ase. Aru ketia etu childhood days la reflect kurise ki bishi value kuribole baba ekta tu ekdam value kuribole ekta ase de koina etu yad kuribo para baba khan opor te etu janai di ase. Apni khan thaka karne moikhan etu jaga te pongja ase de koina bacha khan moikhan la side pra apni khan te etu janai di ase. At the same time, thumbnail te koa nisna, the weakness or like kinia bi kobo na etu toh napongja, baba ekta napongja laga moi kobole mon thaka ekta ase ki bacha khan karne koina takhan fully sacrifice kura time te takhan la long pant chinda hua na jane. Bacha khan karne koina moikhan siblings khan, families kinia uthai dibole, kinia uthai dibo na enia bhabna kura time te tai la dressing bhal nohoi, khumabole napare, hajira te posna jai kena school te jai de. Moikhan karne fully sacrifice hua time te tai nimite bhabna kuribole pahora la baba khan thakise. Etu moi weakness karne tu etu hi baba khan la weakness karne etu hi thuru parise de koina through this very video apni khan opor te tu moi la bhabna nisna, message nisna etu share kuri di ase. Moi la quotation ekta thaka nisna, "Action speak louder than words." Mane baba toh kotha iman nai, hoile bi action pra bishi jaga te moikhan ke guide kuri kena age te jabole push kuri dia toh baba ekta ase de koina etu through this very video apni khan opor te etu message aru moi laga experience, childhood days la experience apni khan opor te share kuri di ase. Guitar toh iman bhal nai ki etu karne na mili na bacha nisna bi hunibo pare. Etu karne moi eni music background ekta karne bacha nisna hi bajabo. Hoile bi etu gana toh ekdam etu stories yad kurina, childhood days yad kurina, baba khan te respect kura. Aru baba khan toh moikhan karne eman tak sacrifice kuri de enika. Etu la situation te relate kura gana ekta hua karne apni khan opor te kuri dibo. Aiya chimsa aile, kantho angka konang, kanang lungam toyu. Thank you. Etu gana toh singer khan kurishe koile bishi bhal ekta la ase. Aru etu story toh folk tale ase. Moikhan la forefathers khan para hi koi na pa la story ekta ase ki baba khan moikhan karne eman tak sacrifice kuri kena aha la. Aru age la stories moikhan childhood days la kiman koi ase, so moikhan etu para jani ase, baba ekta toh kiman tak important moikhan karne etu ase koina. Baba khan apni khan opor te once again Happy Father's Day wish kuri di ase. Apni khan life te Isor para guide kuri dibi de koina. Thank you all the viewers for watching and see you in next video.